Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ivbi esese ese, mẹ nọ, ovbi uwa, ọtẹn uwa, ọse uwa. Ẹ i na rre vbe owiẹ na, wa ya fẹfẹẹfẹ, wa ya labo, wa dọmọ. Mẹ nọ, ẹ i na rre vbe owiẹ na, I na wẹ ne I vbe mu iho ọkpa vbe rre ne I vbe do guan ye ẹmwẹ na, rhunmwuda ẹmwẹ na ọ ke rrọọ mwẹ orhiọn. Ẹvbo ebo ne ima ye na, I bẹghe wẹ ebo, iran vbe mwẹ tradition, iran vbe mwẹ culture, iran vbe emwi ne iran vbe tie tradition ọghe iran. And the tradition ọghe ebo, I na do levba bẹghe wẹ ebo iran ya ẹguẹ ku. Iran ye tradition ọghe iran ku hiehie. Inugba inugba, ọ gha sẹ ẹghẹ ne iran ya ru tradition ọghe iran, iran ya fẹfẹẹfẹ, iran wa ru, iran i wa rhie ọghọ nẹ, iran i lele, ebo lele tradition ọghe iran. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghi sẹ ọghe ma eso ni rrie Ẹdo. E tradition ọghe ima, vbe culture ọghe ima, ọ gha ghi sẹ egbe ọre, iran i wẹ ẹbọ nọ. E tradition ọghe ima vbe culture ọghe ima, ọrọre emwi ne a ya hẹn ima, ọrọre emwi ne ọ yi ima ẹro. Rhunmwuda, e Christianity, emwikemwi ne ima rhirhi gha ga vbe agbọn na, ọnii ma wẹ ne a mu tradition ọghe ọmwa fua, vbe culture ọghe ọmwa fua. Mẹ miẹn avbe pastor ne ọ bun nẹ vbe ẹvbo ebo mwa, Catholic churches, I miẹn ne ọ bun nẹ mwa. Avbe Reverend Father ni kpe orhunmwu ne ọ maa, iran gha ru tradition ọghe iran, iran wa vbe rhie egbe yọ, iran i deba iran ruẹ khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Ọ gha ghi sẹ ẹdẹ Sunday, iran i la, ọnii ma wẹ ne iran ghẹ ya kpe orhunmwu ne ọ maa vbe uwu church iran. Ma ni ivbi Ẹdo, ne a wẹ ne I le emwa do tama idadọghẹ, wa lahọ wowo. Wa gie ima mu tradition ima mudia na gha ruẹ. Tradition ọghe ima ẹre ẹbọ. Vbene iguẹ na ye na nian, u gha vbe bẹghe ẹre. Emwa ni bun wa vbe rrọọ vbe ivbi Ẹdo, iran ru iguẹ, iran ru iguẹ ighẹ ẹbọ nọ. Emwi hia fẹfẹẹfẹ ne a wa ru vbe Ẹdo, vbe tradition Ẹdo, eso ya khian ẹbọ, ẹbọ. Ẹvbo ebo mwa na ne ima ye na, ebo iran ru Halloween. Ọ mwẹ festival ọkpa ne iran ru ne iran vbe tie Halloween. Iran gha mu egbe, eso i mu egbe, iran i mu egbe, iran i mu owẹ, iran i mu mask, iran i viọ lele egbe ya fẹfẹẹfẹ. Ivbi ẹvbo ima ni bun, ni wa vbe rre ẹvbo ebo mwa, iran deba iran ruẹ. Iran wẹ iran ya, iran khulẹ avbe emwi dan ya fẹfẹẹfẹ ne ọ rre ẹvbo iran hin, iran na vbe ru Halloween na. Ọ gha ghi sẹ ivbi ima ni ivbi Ẹdo eso, ma i wẹ ọghe ima ẹbọ. Ọghe ebo ne ọ rrọọ, wa na ya khian ne ọ maa. Ẹ i re emwi ne ọ gba hiehie, ẹ i re emwi ne ọ gba. Avbe ebo te la Ẹdo, la Nigeria, do mu religion ọghe iran gha die otọ Africa, otọ Nigeria. Avbe enikaro erha ima, iran họn Osa. Wa gha ghe eni hia fẹfẹẹfẹ ne ima khuẹnniẹn vbe Ẹdo nian, Osa, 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 a tie hia, a tie ni bun vbọ. Iran họn Osa, ebo ọ ma iran Osa. Ẹ na wẹ ne I le emwa do gu ima ni ivbi Ẹdo guan, wa gie ima gha ru emwi ne ima mwẹ. Gie emwi ima, wa gie emwi ima gha ye ima. Rhunmwuda, emwa eso rrọọ ne emwi irẹn ye. Wa ghẹ gie ima mu emwi ima fua ne a lele ọghe emwa vbe. Ọnii emwi ne I wẹ ne I do, I khama ima ivbi Ẹdo eso ne uwa la oghogho. Wa ghẹ gie tradition ọghe ima Wa ghẹ gie win vberriọ, ẹ ma, ẹ i re emwi ne ọ gba. Wa deba agbọn hia ne a kukugbe ne a gha ru emwi ne ọ khẹke.